i botilje, da ga krepim svetom vodom i napajam trav, hrastovi, oranicu i dubravu. Noć mi daje moć tišine. Sva pamćenja i svu slavu u venac sam pesme splela. Tako sam se zaželela da se vratim na ognjište, da udišem miris sena. Potocima bosanoga dodolice da pevušim, predvečerjem niz planinu kad se spušta klepetuša i vesela trula javlja, da uskliknem gromoglasno, nebo da mi odpozdravlja, tajnim migom, tajnim znakom. Tajna uza nam je Bogom dana, zemljo moja, biser suzom porana. Dobro večer, dragi prijatelji. Izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u Ruskom domu. Večeras nam je u gostima gospođa Slobodanka Antić, koja je 10 godina provela u Rusiji, te je osoba koja poznaje i voli ruski narod i rusku kulturu. To se može vidjeti i u njenim stihovima. U Rusiji pjeva sa istom ljubavlju kao je i o rodnoj Srbiji, a Rusija joj odgovara na tu ljubav. Gospođa Antić je član Saveza pisaca Rusije i to je još jedna potvrda ove uzajemne veze. Gospođa Antić će večeras svojim pesmom pomagati njeni prijatelje, gospođa Milka Stojanović i gospodin Živan Sramanić. Stihovi će čitati glumac Peđa Filip i autor. Oni će nam dočarati ruski duh. Ostaje mi da vam poželim prijatnu večer. Hvala. Dobro večer i dobrodošli, moji prijatelji. Potrudit ćemo se ne samo da slušate poeziju i muziku, nego i da se lepo zabavite. Nadam se da ćemo uspjeti. Ne bole me silne rane, uzidane pod oltarom Zejtinlika. Sišao sam, kćeri moja, sa nebesa, pa mi duša bez spokoja zemljom luta. Dozvala me brazda pusta, šuma stara, rasprodata orlovima, latinima kao krčma, bez krčmara. Povrletih prokletija orlušine bele, gladne, živo meso proždirale mojih ratnih isposnika, a mi dalje do obale. Ne bole me silne rane, uzidane pod oltarom Zejtinlika. Iz školskih se klupa vojna đaka u kaplare diže, pa 1000 i još 300 golih brada, zelene glave žrtvovane. Ko labudi među zvezdama sada plove crne majke, u šamije crne viju. Ne bole me silne rane uzidane pod oltarom Zejtinlika. Ima da smo Nemanjića svetog lika. Ima da smo car Dušana zakonika. Lazarevom zemljom sada đavo hara. Ima da smo Sinđelića opevana. Ima da smo Čikaperu Slobodara, svaka 6. muška glava u rov osta. Ima da smo i putnika, što put kaza čista
al za koga? Iz vučih se jama sada vuci glase, oštre zube i kamčije. Zar već dosta bilo nije srpske krvi i stradije? Ne bole me silne rane pod oltarom Zejtinlika. Sišao sam, kćeri moja sa nebesa, pa mi duša bez spokoja zemljom luta. Dozvala me brazda pusta, šuma stara, rasprodata orlovima, latinima, kao krčma bez krčmara. Moje matere mati gledaše svoju mater. Kako sa gajtanom u vratu ispraćala domaćina i tek stasalo sina, sa zemljom u jeleku, nadom u opancima, pa tek u noć nad razvojem suzom uspute muku raskrivila. Zorom osušenog grla decu budila. Hvatala dan pod šamijom za pojasnom ralom, pa iz prekulje oseto semen iz crne misli brazdama delila, prizivajući Gospoda da blagoslovi znoj oranice do prve žetve. Sa ognjišta, sa razgoličene sofre, sa prvim mrakom hačeja leže ponovo sela i tkala. Tkala dok nije rasutih kosti u rane utkala u prav nad temeljom i u kamen, što uz gusle propeva da se rod i pamćenje ne zapre. Moje matere mati, snage puna, dojila prvenca sina, kad oglasi se truba da sve što je muško i pušku može da nosi, za vojnu da se sprema. Sviknute starije žene, pod vršnikom pogače mese, grume sira i čupture, rakije i ljute, u torbicama šareno stanja pred ikonom prope, dok devojke postilje beru da šajkače kite. A oni pevaju. Ej, ljudi, pevaju. Sedaju konje, podvriskuju, ljube snaše namiguju, kao da po nevesku idu. Za njima čekanje i muk. I dok se vojvoda Mišića kuk po rovima cepa i kraki, pokoje pismo zaluta, pa sve reče. Svaka druga snaša svija bez poroda skute, svaka treća mati u crnu zavijena. Moja mati zbunjena na sokaku stoji. Spremila hleb i sol, a ne zna koje vojsci da se privoli. Podelili se mundiri i kape, a čizme zlostupne svake. Komšija od komšije zazire, a brat tiče na brata. Smrznuta kafiju zatvara. Stisnuti boščalu se trese. Ne vreme luda glavo. Nekada se sve znalo, a danas 100 vojski, svi djavi naši. Ne zna se ko će kome glavu da otkine. Sakrine i čuti dok sve ne procutni, dok se sve ne razmrsti. Kada se barjak diže, a kum kuma mrzi, među ljude je đavo. I danas, nakon pola veka, vidi mater svoju kako bolja vremena čeka. Krive i trave, naše i njihove, neopojane pokrila trava, točak se okreće, ali sve zamršenije, klupko se ne odmotava.
včera, mjesto večerašnjega dnja, kada mi lavili ptiči paljot za večerešnju radost i krali, kada ti skazal, što sveta naše, даже грядущее. Уплыла ли куда пламенное небо, когда огонь начали запорожить? Сегодня мы вдвоем, две лучини горячие криво, два факеленосца, стремящихся к разборью безумных ветров. Свинцовые зарядили дожди. Война, любимые, война. Война надвигается мутным водоворотом. Когда ты уйдешь, погибнет птица в груди. Вернувшись, ты станешь чужим, и меня не найдешь ты прежней. Лишь белый колючий камень, росший порог нашего детства. Stranstvujem. Koraci mi puni neke studi. Trumovima suze provejavam. Duša drhti, za Srbijom tuži. U pesmi se krikom oglašavam, a krik mi je od večnosti duži. Mira nemam, bubnji ispod rebra. Neumitno klijaju beznađa, a na temom privezanog sebra. Sa sebarskom mukom i nenađom slovensko se pleme preporađa. Novo vreme, a još teže vreme. Opet noć sa ranjenikom biva. Proklijava stari hrana seme. Bol sutrašnja vaka je razliva. Komešanje. Zednja noć obdija. Nad gradom se olulja nadvija, a zidine bakrenaste boje oko Kremlja ko stražari stoje. Sve se krugom vrti i ponavlja. Proročki se gibaju prostranstva, nebo plače, Gospod se ne javlja, zemlja liječi, znani su nam puti. Sutra će se klati pastiri i vuci.